Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны хъавынц саразын IT-хъӕу. Ныр автортӕ кусынц проектыл. Цифровая Алания-йы директор Нартыхты Алыксандр куыд бахахх кодта, афтӕмӕй IT-хъӕу уыдзӕнис астӕуккаг скъола, сабидон ӕмӕ спортивон комплекстӕ. Ныр та уын радзурдзыстӕм, ӕрмӕст театруарзджыты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт социалон хызты пайдагӕнджыты цы цау бацырын кодта, уый. Республикӕйы пысылмӕтты удварны управленимӕ хъыг фӕкасти Чеджемты Георгийы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Цолайы чындзӕхсӕв-ӕй скъуыддзаг. О, Мӕхӕмӕт пехуымпар, амӕй фӕстӕмӕ иунӕг мӕгуыр адӕймаджы дӕр нал бахъыгдардзынӕн. Уый мын нал ауайдзӕн. Смӕсты сӕ кодта пехуымпары тыххӕй ской. Управленийы советы ӕмбырды ӕрбахуыдтой Ирон театры аивадон разамонӕг Уалыты Гивийы ӕмӕ директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Дудайты Чермены. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, искӕй фӕхъыг кӕнын нысан театрмӕ нӕ уыдис ӕмӕ спектакль кӕй айсдзысты репертуарӕй. Фӕлӕ муфти Гуыцӕлты Хадзымурат фӕнысан кодта, фаг кӕй уыдзӕнис уыцы скъуыддзаг аивын. Нырма уал бӕрӕг нӕу, цы бауыдзысты, фӕлӕ уал спектаклы хӕстӕгдӕр равдыст айстой. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар адӕймаджы. 34-аздзыд Гаджиты Алик, 42-аздзыд Хадайты Нодар. Уыдонӕй уӕлдай ма фӕмард сты батальон Алани-йы дыууӕ хӕцӕджы Галашвили Вепхия ӕмӕ Хъуылымбегты Алан. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 177 адӕймаджы, Хуссарӕй та 18. Раздӕры Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕг бюджетӕй миллион ӕмӕ ӕрдӕг сом бахардз кӕныны тыххӕй стӕрхон кодтой ӕртӕ азы дзырдӕн ӕмгъуыдӕй. Уымӕй уӕлдай ма йын дыууӕ азы нал уыдзӕнис паддзахадон органты кусын. Слест куыд сбӕлвырд кодта, афтӕмӕй чиновник муниципалон бензин кодта йӕхи ӕмӕ йӕ хӕстӕджыты машинӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр ис ипотекӕйы лӕвӕрд. 2000 дыккӕгӕм аз дыууын фыццӕгӕмимӕ абаргӕ фӕкъаддӕр ис 18 процентыл. Уый хъусын кӕнын кӕны ЦИАН Аналитика. Закъонмӕ гӕсгӕ раст мобилизацигонд чи рцыд, ахӕм 9000 ӕфсӕддоны раздӕхтой сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый тыххӕй фехъусын кӕнын кодта Уӕрӕсейы генералон прокурор Игорь Краснов. Фӕнысан ма кодта, ӕфсады обмундированиимӕ баст фарстаты фылдӕр хай кӕй райхӕлдтой. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!